Siacun kan caan kan thawk lai i tuzan caan zongah caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat in um ko seh. Pathian nih sunparnak upatnak vialte co dih ko seh. Tuzarh chung March na 14 in ni 20 tiang kha online crusade ngei dingin saduhthahnak kan ngei i tuzan hi a zan khatnak a si. A zan khatnak a si i cu ahcun keimah ka vun dir hmasa bik i thaizing zan ah kan siate dangdang an rak dir ve lai i a changchang in hika kanmah Grace Baptist Church i pastor te nih Pathian bia chimnak kan ngei lai. Zarkhat chung zan fatin te zan suimilam 7 i lengmang in kan thawk lai i cuticun Bawipa ni zing tu ka cu Bawipa ni zing pumh punghman kha va si lai. Cun zan ah Bawipa ni zan zong kha suimilam 7 in Pathian bia chimnak kan ngei ṭhiamṭhiam lai i tuzarh chung hitihin kan vun tuah lai. Cun Bawipa nih a rem ti si ahcun hmaizarh lei zongah kan peh thluahmah ko lai. Bawipa nih caan ṭha kan pek i dawnkhantu zeihmanh um lo si ahcun zan zan te ahcun online in Pathian bia chim khawh kan rak i zuam lai. Tutan i kan tlangtar hi Jehovah cu kan teinak a si ti si lai i Jehovah cu kan teinak a si timi tlangtar hmangin a dangdang kan speaker hna zong nih kan pastor te zong nih an rak chim cio lai i zarkhat chung cu tlangtar hmangin Pathian bia kan ruah hna lai. Text an lakmi Bible cacang an lakmi tu kha cu anmah le an duhmi an lak ko lai natein kan tlangtar a murupi cu Jehovah cu kan teinak a si timi tlangtar in a si lai ti kha vun theihter ṭhan kan duh hna. Kan Facebook zongah khan thong kan rak thanh lengmang te lai i herh ningin zarkhat chung nan caan rak pe cio dingin kan sawm hna. Zan fatin te suimilam 7 hi Myanmar ram Kawlram suimilam 7 in kan thawk lai i zan 7 mu 7 in kan thawk lai i sermon pakhat cu nazi pakhat a va usi ahcun a sau lei si ko lai i suimilam 8 ahcun a dih ko lai. Cucaah zan khat suimilam pakhat te cu Pathian bia ngaihnak ah na caan rak hmang ve law rak thleidang ve law a dangdang thil tuahnak vialte mah kalak chung i na tuah tawnmi kha vun ngol ta in na caan rak pe ve rak ngai ve ti zong kha hika hmun hin a zan khatnak si bantukin vun sawm ta kan duh hna. Cuticun kan siate dangdang zong nih Pathian bia kan chim an kan chimh cio lai i tuzarh chungah thazaang thar tampi Bawipa nih kan siate hmangin a kan pek hrimhrim lai timi ruahchannak zong kan ngei. Siacun tuzan a zan khatnak keimah nih ka vun thawk lai i Pathian bia le kan luh hlan ah thlacamnak in kan thawk hna lai. Thlacam ta rih hna usih. A ṭha tukmi misual kan dawtu Jehovah kan Pathian, tuzan ah na bia chim khawhnak le ngaih khawhnak damnak na kan pek i set thilri na kan pek i internet line zong na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, tuzan ah a zan khatnak crusade dop dingin kan i tim i kei na salpa hmasa bik ah ka dir i na bia ka chim ṭhan cang lai. Nangmah nih Thlarau Thianghlim lila in kan sinah bia chim ṭhan law i phuang ṭhan ko. A ngaitu pumpak pakhat cio nunnak ah thazaang thar kan pe law ramchung ramleng a rak ngaimi u le nau vialte nih thazaang thar kan ngah ṭhan khawh nakhnga ding caah kan herhmi bia kan thlahpiak ṭhan law kan sinah nangmah lila nih bia chim ṭhan ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan kei text ka rak i thimmi kan Bible cacang kai thimmi cu Exodus dal hlei sarihnak kha si lai. Exodus dal hlei sarihnak kha tuzan ah zohṭi dingin ka vun i thimmi a si i caang 16 tiang a um i kan rel dih ahcun a sau deuh lai caah rel loin ka chim pah tu khan ka rel te lai i voikhat ah rel dih lo khan ka chim pah in a herhnak zawn biapitnak zawn te kha ka vun rel pah thluahmah te lai. I kan tlangtar cu ka chim cang bantukin Jehovah cu kan teinak a si ti si i hika. Exodus dal hlei sarihnak cang hlei nga nak kha nan zoh sisi ahcun Moses nih biakṭheng pakhat a sak i ti. Moses nih biakṭheng pakhat a sak i a min ah Jehovah Nisi tiah a sak. Jehovah Nisi tiah a sak i kan Lai Baibal caah khan cun lehning kha phundang in a um i Jehovah Nisi Mirang ahcun cheukhat cheukhat version ahcun Jehovah my banner tiah an leh. Duh ahcun Jehovah is my banner. Banner timi cu nan hngalh cio ko lai i puanzar tete tarmi phun ve kha alan zong kan ti lai cu teinak alan phun in hmanmi ral kan tei i alan he i tlaih in teinak langhternak zong kha a si. Cun bawlung puai ti bantuk zong khan banner kan tuah timi cu nan theih lengmang mi si ko lai. I cu Jehovah cu ka banner a si timi a sullam cu Jehovah cu teinak alan a kan thlaipiaktu, teinak alan thlainak nawl kan petu a si tinak kha a sullam si. Jehovah is my banner. Jehovah cu kan teinak si ti a toinak in ka vun ti ve ko lai i cu cacang te cu hika zawn ah kan hmuh i Exodus dal hlei sarih cang hlei nga ah khan Jehovah Nisi timi biafang nan hmuh lai i Jehovah Nisi, Jehovah cu ka teinak si. Jehovah is my banner. Jehovah cu teinak thantar a si ti zong in ka leh ko lai i cu cang cu nihin ah hin ka vun i thimmi cu si. Nihin kan boruak kan sining kan zoh tik zongah hin teinak hi kan duh ngaingai, kan herh tukmi zong si fawn. Nihin a bikin Myanmar ram dirhmun le kan Chin ram dirhmun in kan zoh tik zongah teinak cu kan aupi lengmang mi le kan duh tukmi, a herh zong kan herh tukmi a si fawn. Teinak hmu zau u sih ti kan duh i teinak Bawipa nih kan pe zokzok seh ti zong kan duh kan herhmi si. Nihin kan Chin i nihin kan dirhmun ning in cu bantukin zumtu kan si ah zumlotu kan si ah nifatin te kar kan hlannak ah hin thlarau lei zongah teinak kan herh. Zumlotu zong nih teinak an herh i an thlarau nun ah ṭemṭawntu sual thlarau tei an herh ve i zumtu zong zumtu mi piangthar kan si hnu zongah hin thlarau ral do pengmi kan si. Thlarau ral a do zungzalmi kan si caah nifatin te hi chunglei ral kan do i chunglei ral he ai do pengmi ai pai zungzalmi kan si. Teinak kan herh. Cu bantukin zumtu mi piangthar hna hi chunglei ral lawng si loin lenglei ral zong kan do ṭhiamṭhiam. Thawngṭha hmangin lenglei ah Satan ral a domi kan si ṭhiamṭhiam i zumlotu hna nunnak tiang kha teinak va lak dingin le va hlanh thluahmah dingin ral a domi kan si. Cu ral kan do tikah hin, cu ral kan do cuahmah lio ah hin zumlotu nih a domi na a donak a ral donak hmun zongah khan a ṭaihpuai ko holh cun cu zongah cun teinak a herh ve i zumtu nih chunglei ral kan donak ah teinak kan herh, lenglei ral kan donak zongah teinak kan herh. Cun nihin ah vawlei lei in nihin kan ram dirhmun in kan dirhmun ning zoh tik zongah hin teinak kan herh i luatnak a herhmi kan si caah nihin ah kan tlangtar zong hi Jehovah cu ka teinak a si, kan teinak a si tiah kan tarnak a ruang cu si. Atu i kan Baibal cang kha kan vun zoh si si ahcun Moses nih Israel mi hna a hruai hna i ramcar an kal lio i an thil tawnmi kong a si i Israel mi hna cu kan hngalh bantukin Egypt ram in Bawipa nih ṭhawnnak tampi a langhter hnuah a chuahpimi hna miphun, Pathian thimmi miphun an si. Pathian nih vawlei ah a min putu dingah a thimmi hna miphun an si ko na tein kum 400 chung Egypt mi hna sal ah an tang i cu kum 400 hnu ah cun Bawipa nih a kut ṭhawnnak a langhter i a za cang a ti i Egypt ram in a chuahpimi hna miphun an si. Kum a vun rauh le caan a vun rauh tikah cun minung hi Israel mi an si ah kanmah kan si zongah hin Pathian thil ti khawhnak kan cung i a lang komi Pathian nih kan cungah thil lianngan a tuah komi le Pathian nih khuaruahhar nih a kan cawmnak a kan zohkhennak vialte kha kan philh ṭheo tawn. Tahchunhnak ah sianginn a kaimi nih sianginn kan kai lio ah Pathian zumhtlak a sinak le Pathian nih khuaruahhar in thil a tuahmi khua a kan khanpiaknak tampi kan hmuh cang ko na tein caan a vun rau tikah voi tampi cu keimah ka si zong ah ka siang kai lio ah ka harsat lio ah Bawipa ai phuannak tampi um ko na tein khua kan vun sa ve a rian kan vun ṭuan ve i nupi le fale he khua kan vun sak ve tikah harnak kan ton tikah hin mah lio zongah khan pei Jehovah cu a rak i phuang i rian a rak ṭuan i khuaruahhar taktak in a rak ka pek ko kha ka herhmi a rak tlinter ko kha timi ruat ti loin kan philh ṭheo tawn. Cu tikah kan thin a phang, kan lungre a thei ṭhan. Jehovah nih thil lianngan a rak tuahmi kha kan philh ṭheo tawn i kan lung a dong, kan thin a phang tawn. Nihin zong ah hin kum a vun sau deuh, thla a vun sau deuh, ni a vun tam deuh tikah cun lung a dongmi zong rak um cia khawh si. Ah, si kho ti bal lai lo. Kan thi ko lai, kan rawk ko lai, kan ciam dih cang ko lai tiah a rung, lung a rak dongmi zong rak um khawh si cang. A ni le thla a vun tam i a vun sau tikah cun lungdongh foite. Israel mi hna hi zoh u law minung kan sining cu ai khat cio ko hna. Chinmi kan sining le Israel mi hna sining hi kan i khat ve ko. Minung cio cio kan si tikah kan lungput le kan lung a sau le sau lo ning, kan thin a tawi le tawi lo ning ti bantuk ai khahnak a tampi. Tam deuh cu kan i khat ko. Israel mi hna zong zoh u law Bawipa nih thil lianngan a tuahpiak hna, khuaruahhar taktak in Egypt ram in a chuahpi hna i rili sen a cahter. Cuticun an tan khawh hnga lo dingmi rili senpi kha leiro ah kal bantukin an tan, an kal. Cuticun ramcar ah an phan i an rawl a ṭam tikah Bawipa nih mana a pek hna i van in rawl a thlakpiak hna. An rak ra i atu cu Sin ramcar in an kal i Refidim timi hmun lei ah khan an panh cuahmah. Refidim timi hmun lei ah an panh cuahmah i cu karlak i an ka an phiat lio khan mana zan an rak ei pah thluahmah ko. Mana an ei thluahmah i Bawipa nih mana kha dong cat loin a cung dal 16nak na vun rel ta si siah cun dal 16nak a donghnak lei na rel siah cun caang 30 le caang nganak ah khan Israel fale hna nih cun ti kum 40 chung mana kha an ei ti. Bawipa nih a pekmi hna kha chikkhat te a dihmi si lo. A pek hna i a pek hna a pek hna nifatin te a pek hna i kum 40 chung kha mana lawng tein a cawm hna. Cucaah a fiangmi cu atu Sin ramcar in Rephidim lei i an kal cuahmah lio caan zongah hin mana an ei pah thluahmah rih ko tinak a si. Cuticun Rephidim an vun phak tikah cuka hmun ah cun an i din i khua an sa i cuka an vun phak lio ah cun ti minung caah din awk ti um lo, mizapi caah din awk ti um lo. Cu tikah zeidah an tuah? Oh, Jehovah nih mana zong kan pek, rili sen zong a cahter, Egypt mi hna fater vialte a thah dih hna, rai a tlunter, rial a tlakter. Cu bantuk Bawipa nih a rak tuah ciami vialte kha an lung ah a pem lo, an ruat ṭhan ti lo. An ti a vun hal tikah cun an timi cu Moses ti kan pe. Hika hmun ah hin ti loin thih awkah maw na kan chuahpi tiah an zai manh. Pathian hmaika an zai i Bawipa kha an hneksak colh. Moses nih Bawipa cu hneksak hlah u tiah a thlauh hna. An ngai lo. Cu tikah Moses nih thla a cam i Hi mi zapi hi Bawipa zeitindah ka tuah hna lai? Lung in an ka cheh hnik cang hi tiah a ti. Moses nih Bawipa sinah thla a cam. Cu tikah Bawipa nih Moses cu a chawnh i tiva na tuknak ṭhiangṭhut kha i put law Horeb ah kal. Horeb lung ah khan lung um lai i cu lung cu na tuk lai i mi zapi caah din awk ti a chuak lai tiah a ti. Horeb tlang ah cun Moses cu a kal i cu ahcun lung cu Moses nih a vun tuk tikah lung in ti a chuak taktak. Moses nih Israel upa hna kha Bawipa nih a chimh ning tein ai kalpi hna i cuticun an hmaika ahcun lung cu a tuk i ti a chuak i mi zapi nih ti cu an din. Ka chim duhmi cu minung hi caan a vun rauh le ni a vun tam ahcun kan rak co ciami kan co cuahmahmi thluachuahnak zong philh hmangmi kan si. Lungdongh foimi thih awk lawng tein ready simi phun kan si. Atu Israel mi hna zong hi Moses sinah an timi cu hi ram car ah thih awk ah man kan chuahpi ti an ti manh hoi cang. Nizan tini ah mana an ei cuahmah ko. Atu tiang zong an ei ko. Bawipa nih khuaruahhar taktak in anmah nih thlawhmi si lo, anmah nih i hlawhmi si lo i khuaruahhar in van in mana a thlak piak hna i an ei ko bu zongah khan an ti a vun hal tikah an zai manh hoi cang. Nini ah pazeizat hi ta a zaimi kan hei um hnga. Kan harsatnak a caan a vun sau deuhdeuh tikah ei a si kho bal lai lo. Kan i timhmi hi kan i palh cang ko. Hi rian kan i dawmmi hi kan i palh cang ko tiah lung a dongmi zong rak um khawh a si. Kan harnak a vun tam deuh tikah Bawipa hi kanmah sinah um ti hnga lo maw? Asilole Pathian kan biak kan timi hi um lo pi dara kan biak sual. Pathian kan biak, Pathian kan zum kan timi, kan i bochan kan timi hi zeihmanh a tuah ṭung lo. Thil ti khawhnak a ngei lomi, milem bantuk a simi Pathian ra kan biak ve ko ti zongin kan Pathian cungah lunghrinh lungawṭawm a foite. Atu zong ah hin lung a hringmi le lungawṭawmmi zong rak um cia u law hngalh lo si. Chungkhar ah petna kan vun ton deuh tik le ei le din awk kan vun harsa deuh tikah hin hlan lio i Jehovah zumhtlak a rak sinak le thil lianngan a rak kan tuahpiak ciami a rak kan cawmnak vialte kha philh zau in Pathian lung a hrinhmi Jehovah kan timi hi a um taktak hnga maw tiah a timi zong rak um khawh si. Caang sarihnak kha vun zoh u law caang sarihnak kha vun zoh u law dal hlei sarihnak Exodus dal hlei sarihnak caang sarihnak kha lung in ti a chuah hnu ah khan cu hmun cu ti cu ti a chuahnak hmun cu Masah le Meribah tiah min a sak i ti Moses nih khan Masah le Meribah tiin min a sak. Zeicahtiah ti cuka hmun ah cun Israel mi hna nih khan Pathian kha an zai hnawh i Israel mi hna nih Jehovah kha an hneksak. An timi cu ti Jehovah hi kan sinah a um tak hnga maw um lo dah ti an ti. Jehovah hi kan sinah a um maw um lo hen tiah hneksaknak bia silole lunghrinhnak bia an chim. Jehovah hi kan sinah a um maw um lo hen tu hi tiah Jehovah cungah khan an lung a hring cang. Cu an lung a hrin caan cu zeitik dah si ti ahcun manna an ei pah thluahmah lio kha si ko cu. Zingka ah khan manna an ei ko. Zingka ah khan anmah nih thlawhmi a si lomi Pathian nih a van in a pekmi hna manna kha an ei ko i Nain chun ah an ti a hal tikah Jehovah hi kan sinah um ma um lo ti an ti manh hoi. Cu tlukin lungdongh a foimi minung, cu tlukin lunghrinh a foimi, Pathian cungah lung a hring pengmi minung kan si. Cucaah cun Tuzan lei ah tuzan ah chim ka duhmi cu Jehovah nih kan cungah thil lianngan tampi a tuah ko. A tuahmi kha ruat ṭhan hna u sih law Jehovah zumhtlak a sinak a hnu le a liam ciami caan i a rak tuah ciami vialte kha ruat ṭhan hna u sih law kanmah le kanmah thazaang i pek ṭhan kan hau, i hrimh ṭhan kan hau. Nikum Bawipa zumhtlak sinak, a liam ciami kum tampi lio caan zong i Bawipa zumhtlak sinak le nihin tiang a kan cawmnak vialte ruat ṭhan in hmailei ca zong Bawipa i bochan hna usih law Jehovah cu kan teinak si. Jehovah kan teinak a sinak hi raldohnak lawngah si loin kan chungkhar i piatana cung i teinak laknak ding ca zongah Jehovah ṭhiamṭhiam a si ti hi hngal hna usih. Amah i bochan rih ko hna usih. Ralkap nih nawlngeihnak an rak lak ah khan ka lung ah chuakmi cu raldohnak a chuak te lai timi cu a fiang cang i hriam kan unau hna nih an tlaih ve te lai timi cu a fiang cang. Cutikah dohnak a chuak lai i kan Kawlam hna, Kalaymyo lam hna a pih dih i hlei hna, lam hna an hrawh dih sisi ahcun zeitindah Hakha khuapi hi khua kan sak te lai ti hi ka ruah ve. Zamnak hmun zong um cawk lo. Hakha minung thong 30 40 umnak khuapi hi khuika ah dah kan zampi hna lai ti hi khua ka ruat. Ramlak ah zam usih law khuika dah hi zat minung kan tlum lai. Khuate ah zam usih law khuika dah hi zat minung kan um lai. Khuika dah hi zat minung ei awk ti le rawl hi kan lak piak hna lai timi hna kha a phunphun in khua ka ruat ve. Nain nikum kum thong hnih le kum 21 February thla in kum thong hnih kum 22 February thla kan phan ṭhan. Bawipa nih a kan zohkhenh, a kan cawm. Nihin tiang zong tilrawl a kan pek i nihin tiang zong Bawipa nih thaithawh zanriah hrelh lo tein ei le din awk a kan pek ko. Hi tluk in kan ram a harsat lio le a buai lio caan zongah rawl a kan pe ṭheutu Bawipa nih hin hmai kum tiang zong kum chin tiang zong a kan cawm a kan pek rih ko lai timi hi kan lung hring hrimhrim hlah seh. Kan lung hring hrimhrim hlah seh. Kan chungkhar buainak, kan harsatnak, kan lungretheihnak vialte cungah teinak a kan pe khotu Jehovah a um caah Jehovah cu kan teinak a si caah kan piatana teinak zong a si caah amah i bochan hna usih law hnangam tein khua sa ko hna usih. Jehovah cu kan teinak a si. Cuticun caang riatnak in a tanglei in kan vun zoh si ahcun Amalek miphun a ṭhawng taktakmi ralkap bu a ngeimi hna Amalek mi kha an tho ciammam i Israel mi hna kha an rak doh hna. Rephaim ah cun Israel mi hna kha an rak doh hna. Amalek mi cu ralkap ṭhawng taktakmi a ngeimi miphun an si i Israel mi hna nih anmah ṭhawnnak cun tei khawh ding phun kha a si lo. Cu tikah Moses nih a timi cu Joshua kha a ti i minung i thim hna law minung kan thimpiak hna law cuticun ral doh awkah Amalek mi doh awkah khan va kal u. Thaizing ah kei tlang cungah ka ṭhiangṭhunh Bawipa ṭhiangṭhunh hi ka kut ah kai put lai i tlang cungah ka dir ve lai. Joshua kha chim. Minung ralkap i thim hna law Amalek mi doh awkah va kal u. Cun kei thaizing ah Bawipa ṭhiangṭhunh kha kai put lai i tlang cungah ka dir ve lai tiah a ti. Joshua nih cun Moses nih a chimh ning te cun Amalek miphun doh awkah cun a kal i cuticun Moses le Aaron le Hur cu tlang cungah an kai ve. Moses le Aaron le Hur cu tlang cungah an kai i Joshua le a ralkap cu Amalek mi doh awkah an i thawh ve. Cuticun ral cu na tu ciammam i Joshua le a ralkap pawl nih cun Amalek mi hna cu an doh hna. Moses nih tlang cungah cun a kut a hler i ṭhiangṭhunh i put in Pathian, Pathian ṭhiangṭhunh kha ai put i a kut a hler. A hler chung paoh kha Joshua le a ralkap mi hna nih Amalek mi cu an nam thluahmah hna, an tei thluahmah hna. Nain a kut a thi deuh i a vun ṭhumh deuh paoh ah Moses kut a thi i a vun ṭhumh deuh paoh ah Amalek mi hna nih Israel mi hna cu an rak nam ve hna, an rak tei ve hna. A cuai deuh paoh ah, a hler deuh paoh ah Israel mi hna nih an tei hna i a kut a vun ṭhumh deuh paoh le Amalek mi hna nih an run tei hna. Cutikah cun Aaron le Hur nih lung pakhat an lak i lung cungah cun Moses cu an ṭhutter i orhlei he a kehlei he a kut kha an tlaih i cuticun van ah an hlerter. Cuticun Moses cu van ah kut hler in a ṭhu i Aaron le Hur nih cun a kut cu an tlaihpiak tikah Joshua le a ralkap hna nih Israel mi hna cu sorry Amalek mi hna cu an tei hna ti kha atu i kan Baibal caah kan hmuhmi a si. Cang li thumnak ah cun Joshua nih Amalek min cu a tei hna i a vainam in minung hna cu a thah hna. An ral hna cu a thah hna. Cu tikah ti canghlei linak kan vun phan i canghlei linak ah Jehovah nih Moses kha a chawnh i hihi chinchiah awk caah cauk ah ṭial tuah law ṭial law Aaron sorry Joshua hnakaw ah khan chim ṭhan lengmang ti. Zeicahtiah Jehovah nih Amalek mi hngalh camcinnak cu vantang ah vantang ah hin um ti lo dingin a hrawh lai. Jehovah nih Amalek mi hngalh camcinnak cu vawlei cungah um ti lo vantang timi cu vawlei cung chim duhmi si. Vawlei cungah um ti lo dingin a hloh dih hna lai tiah a ti. Hihi cauk ah ṭial law Joshua hnakaw ah Joshua theihnak ah chim ṭhan lengmang. Cuticun caanghleing ah kan vun phak tikah Moses nih biakṭheng a sak i Jehovah Nisi tiah min a sak. Zeicahtiah Bawipa cu kan teinak, Jehovah cu kan teinak a si ti kha fiang tein an hngalh. Canghlei ruknak ahcun canghlei ruknak hi an leh ning ai dang cio. An leh ning ai dang cio. Lai va zoh u law, Kawl va zoh u law, ke leh ning ai dang cio. Mirang zong ah hin KJV a leh ning le NIV leh ning ti bantuk zong khan ai dang cio ve. I NIV nih khan cun note te a pek i note te khan simpiahnak te a vun tuah leh ning cang ai dannak te kha. I cang hlei ruknak ah hika ning cun Jehovah nih chiat a serh cang. Jehovah nih chiat a serh cang ah a serh cang caah Jehovah nih Amalek mi cu chan khat hnu chan khat in a doh hna lai tiah a ti. Ka dang Baibal ahcun Jehovah siangpahrang ṭhutdan lei ah khan kuthler a si cang caah Jehovah nih Amalek mi hna cu chan khat hnu chan khat in a doh hna lai tiah ai lehnak zong um. Cun cheukhat Baibal caah cun Amalek mi hna nih Jehovah ralchanh in Jehovah ṭhutdan ralchanh in an kut an hler caah Jehovah nih chan khat hnu chan khat in a doh hna lai timi zong a um ve ṭhiamṭhiam. Cu bantuk cun a phunphun in an leh i nain ai khatmi cu Jehovah nih Amalek mi cu chan khat hnu chan khat in a doh hna lai ti hi si. Doh ti tikah va doh sawh kha si loin Amalek mi hna hi Bawipa nih a kan dohpiak zungzal lai, a kan teipiak hna lai tinak kha si. Chan khat hnu chan khat in Amalek miphun hi dir kho lo dingin Bawipa nih a kan teipiak lai. Hika i Jehovah sinah kut hler a si cang caah timi hi cheukhat Baibal ca leh ning an si ahcun Moses nih Jehovah sin i a kut a rak hler caah Amalek mi vialte hi chan khat hnu chan khat Jehovah nih a doh cang hna lai, a tei hna lai tinak zong si kho. Cun Amalek mi hna nih Jehovah ralchanh in ralchanh in tiah Mirang ah khan zong cheukhat ahcun against tiah hmannak um, against the throne of the Lord tiah hmannak um i cheukhat Bible ah khan to the throne of the throne of the Lord tiah a hmannak zong um. To silole against tiah a hman caah against kan ti ahcun Amalek mi hna nih Jehovah bawi ṭhutdan siangpahrang ṭhutdan ralchanh in an kut an hler caah Jehovah nih a doh hna lai ti zong cu si kho ve ko. Nan ka zumh deuhmi cu Moses nih a kut a hler caah Jehovah nih Amalek mi hna hi chan khat hnu chan khat in a doh hna lai, a tei hna lai tinak hi keimah pumpak in ka zumh deuhmi cu si. I zeikhom a si hmanh ah a fiangmi cu Jehovah nih hin Amalek mi hi a doh hna lai i a tei hna lai. Cu bia cu chim lengmang, chim lengmang, cauk ah ṭial law Joshua na theihnak ah khan chim lengmang tiah a ti. A tinak a ruang cu Joshua nih cucu a hngalh i Jehovah nih a kan teipiak lai. Jehovah cu kan teinak si. Jehovah cu kan ral teinak a si timi hi a hngalh si ahcun ralṭhatnak a ngei lai i raldohnak ah a thinphang ti lai lo ti kha Jehovah nih a duh caah Moses nih a timi cu cauk ah ṭial law Joshua theihnak ah Joshua hnakaw ah khan chim ṭhan lengmang, chim ṭhan lengmang tiah a tinak a ruang cu si. Nihin kannih ca zongah Jehovah cu kan teinak si ṭhiamṭhiam. Jehovah Nishi, Yahweh cu kan teinak si. Jehovah is my banner. The Lord is my banner. Jehovah cu kan teinak. Yahweh cu kan teinak si. Yahweh cu kan teinak a si ti hi Israel mi ca lawng ah si loin nihin nangmah le keimah Chinmi kan ca zongah a si ve. Chinmi kan ca zongah a si ve caah kan teinak Jehovah a um ko ti hi i hngatchan hna usih law, i bochan hna usih law. Nihin ah kan ton cuahmah mi kan sining kan boruak zongah hin Jehovah a um ko ning hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Nizan zongah ka chim cang i Jehovah a um paohpaoh si ahcun amah cu dakaw kan teinak cu si cu. Teinak hi minung tlawm le tam ah um lo i hriam ṭhat le ṭhat lo zongah um lo i teinak cu Jehovah hi si. Jehovah cu kan teinak a si caah teinak Jehovah lei tu ah hoi hna usih law, zoh hna usih law, thlacamnak in amah fuhpanh ko hna usih. Joshua le a ralkap nih ral an doh lio ah khan Moses le Aaron le Hur cu tlang cung an um i Jehovah sinah khan Jehovah ṭhiangṭhut i put in kut a hler, Moses nih a kut a hler bantukin le a hnu a pawng in Aaron le Hur nih a kut an tlaihpiak i chun tlak te kut an hler bantukin nihin zongah hin ral kan doh ning cang hi ai dang cio kho men. Joshua bantukin hmailei ah kalmi, Shitan ah kalmi an um lai i Moses le Aaron le Hur bantukin cunglei ah kut hlermi zong kan um ve hau. Cutiin Jehovah kan i bochan i ral kan doh si si ahcun Jehovah cu kan teinak si. Kan tei hrimhrim lai timi hi Jehovah min zohchih in Jehovah a ṭhawnnak le teinak a sinak zoh in ahohmanh kan lung hring hrimhrim hlah seh. Lung awṭawm awk pakhat hmanh um lo. Kan tei hrimhrim lai timi hi amah khan a si. Zeicahtiah Jehovah kan ngei. Kan teinak Jehovah kan ngei. Nifatin te kan nunnak zongah sual teinak, chunglei ral, tukforhnak, pumsa duhnak, sual ṭhawnnak teinak zongah hin minung ṭhawnnak in a si kho lo. Minung ṭhawnnak in na do si ahcun ni ni na chung i sual ṭhawnnak hi sin power pi hi nangmah ṭhawnnak in do na timh si ahcun a cei chin lai. A cei chin lai, na tei kho lai lo. Thlarau ṭhawnnak, Jehovah ṭhawnnak in chunglei ral zong hi doh haumi si. Cu ral teinak ding ca zong ah cun Jehovah ṭhiamṭhiam hi kan teinak si. Chunglei ral teinak zong Jehovah si. Lenglei ral teinak zong Jehovah si. Voi tampi cu mah ṭhawnnak, mah felnak in sual do a hmangmi kan um. Mati na do a si ahcun nangmah ṭhawnnak le nangmah felnak in sual ral ka doh lai na ti si ahcun zarh khat nai sum kho men lai natein zarh hnihnak ah na ril ṭhan ko lai. Sinain nangmah surrender i tuah law Bawipa kei cu zeihmanh ka si lo. Hi tukforhnak zong ka tei kho lai lo. Misual ka si, kei cu sual ah tluk a foi taktak mi sual in hrinmi ka si. Keimah tein sual ral ka do kho lo. Chunglei ral hi a pin takmi sual ṭhawnnak hi ka tei kho lai lo. Nangmah Thlarau Thianghlim in ka teipiak, nangmah tu ka ral teinak na si tiah thlacamnak in tukforhnak na doh si si ahcun thlacamnak in nangmah surrender nai tuah i Jehovah nai bochan na langhter si si ahcun na tei khawh lomi sualnak zong Bawipa nih an teipiak ko lai. Zumtu caah ka tei kho lo, a si kho lo ti hi a um awk hrimhrim si lo ka nolh ṭhan lai. A um awk hrimhrim si lo. Zumtu hi zeitik hmanh ah a shung tama na si bal lai lo. Si awk si lo. Zumtu cu a shung tama kan si lo. A sungmi kan si lo. Teitu kan si. Zeiruangah dah Jehovah cu kan teinak si. Jehovah kan teinak si caah zumtu si sungh lengmang sungh lengmang timi hi a phung a si lo. Cucaah cun a ngaimi zumtu u le nau hna nifatin tein kan nunnak ah hin hmuh khawh lomi ral sual ral a domi kan si. Jehovah nai bochan si si ahcun teitu na si zungzal ko lai. Jehovah cu kan teinak si. Amah belte Jehovah i bochan loin nangmah ṭhawnnak in doh nai timh si ahcun ka sung cang timi kha hngal law ka tlu cang timi kha hngal ko. Keimah zong cu ṭhiamṭhiam cu ka si ko. Nifatin te hi vawlei kan kal tak hlan lo paoh cu Pathian sinah kan pum in kan um hlan lo, Jesuh sinah kan pum in kan um hlan lo paoh cu vawlei ah hin sual ral a do pengmi, sual huham ṭhawnnak nih hna hnawh pengmi kan si rih caah cuti sual ral kan dohnak ah cun nangmah ṭhawnnak in a ngah lai lo, keimah ṭhawnnak ngah lai lo. Pathian Thlarau Thianghlim ṭhawnnak lawnglawng in sual ral kan tei kho lai. Chungkhar biaknak ral zong kan tei kho lai i chunglei sual ṭhawnnak zong kan tei kho lai i lenglei ral kan dohnak Pathian ram kau seh tiah kan ṭuannak le thawngṭha kan karhternak zong ah hin Pathian amah ṭhawnnak lila bochan lawnglawng in ram kan lak khawh lai i ral kan tei khawh lai. Jehovah cu kan teinak a si. Na lunghring sual maw? Pathian zumhtlak a sinak a philh cangmi hna na si sual maw? Pathian thil ti khawhnak a lianngannak na cung i a rak tuah bal ciami, a liam ciami caan i a rak langhter cangmi hna kha na philh sual maw? Tuzan ah theihter ṭhan kan duhmi cu Jehovah cu kan teinak si. Chungkhar piahtana a kan teipiaktu zong a si. Chunglei ral kan dohpiaktu kan teipiaktu zong a si. Sual ral kan dohpiaktu zong a si. Pathian ram kauhnak ding ca i rian kan ṭuannak zongah teinak a kan petu Jehovah a si. Cu bantukin nihin kan doh cuahmahmi lenglei ral zong hi nihin ah kan ram ning a ya in doh cuahmahmi ral zongah hin Jehovah cu kan teinak a si ti zeitik hmanh ah philh hlah usih law kanmah le kan kan dah cio kanmah le kan dirhmun kan sinak le kan umnak hmun cio in cunglei ah Jehovah sinah kut hler in thla cam hna usih law Jehovah i bochan in Pathian sinah thla kan cam si si ahcun Jehovah nih teinak a kan pek hrimhrim ko lai. Zeitik hmanh ah Pathian fale hna, zumtu hna a shongtama kan si lai lo. Teitu kan si i teitu kan si zungzal lai. A ruang cu Jehovah cu kan teinak si. Jehovah ngeitu, Jehovah nih a ngeihmi kan si i Jehovah cu kan teinak si caah chunglei ral ah kan tei lai, lenglei ral ah kan tei lai, teitu kan si lai i a zungzal in kan Pathian Jehovah thawngin teitu kan si ko lai. Jehovah cu kan teinak a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Thla kan cam ta ṭhan lai i camnak in kan donghter lai. Kan Pathian a lianngan tukmi le a ṭhawng tukmi, a nungmi Pathian na si i a cawlcangmi Pathian na si. Nang cu milem bantukin a um sawhsawhmi na si lo i ṭhutnak hmun ah a ṭhu pengmi, a cawl kho lomi, kut a ngei ko natein a samh kho lomi, ke a ngei ko natein a kal kho lomi milem bantuk na si lo. Nang cu khuaruahhar Pathian, thil lianngan a tuah khomi, pennak le uknak vialte cung zong i nawl a ngeitu, a duhmi paoh a choi kho i a duhmi paoh a ṭhumh khotu Bawipa na si. Na min thiang upat in um ko seh, thangṭhat si ko seh. Jehovah Pathian, tuzan na bia kan theih bantukin na fale nih Jehovah cu kan teinak a si ti hi fiang chinchin kan hngalh khawh nakhnga kan tei khawh hnga lo dingmi ral a kan teipiak zungzaltu chunglei ral kan teipiak i lenglei ral zong kan teipiak khotu nihin ah Bawipa mipum in dohmi ral zong a kan teipiak khotu Bawipa na sinak fiang tein kan hngalh khawh i cu Pathian na um i Pathian kan nan ngeihnak hngalhnak nih cun hnangam daihnak kan pe cio ko seh. Bawipa nang nih cun na kan deuh lai lo. Chunglei ral he lenglei ral he na kan teipiak hrimhrim lai i na fale hna zeitik hmanh ah a shong tama na kan siter lai lo i teitu na kan siter lai timi kan zumh ca zongah na min thiang kan thangṭhat ko. Zeitik hmanh kan deuh hrimhrim lai lo. Deuh a hmangmi Pathian na si lo i nang cu zumhtlak Pathian a mi hna hnu kan chit bal lo tu Bawipa na si caah na min kan in thangṭhat. Nangmah kan in bochan ko. Kan ral teipiaktu Bawipa na si i sual ral kan dohnak ah vawlei ral kan dohnak zongah teinak kan petu Bawipa Jehovah kan teinak nangmah na si caah na min kan in thangṭhat ko. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.